Swag, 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 swag. Kto najgrubszego blanta zwinął? Kto miesza wódę z Skodę i kto do stepu wjeżdża limuzyną? Kto tak może tylko Dawid Dawid Czynon, Dawid Czynon, Dawid Czynon, Dawid Czynon, Dawid Czynon, Dawid Czynon, dał się bawi, Czynon, Dawid. Po pierwsze primo, Dawid Czynon. Po drugie primo, ultimo, Dawid Czynon. Kto kojarzony jest za dymą? Dawid Czynon. Do zabijania jest maszyną. Dawid Czynon. Kto morduje z kamienną miną? To Dawid Czynon. Chodzi z rodziny Gambino. To Dawid Czynon. I kto ma kosę z cesarzyną? Michał Beszczel. I kto jest gitem chłopaczyną? Dawid Czynon. Kto zgarnął hajs i się zawinął? Dawid Czynon. Najarał marihuaniną. Dawid Czynon. Jest hardcorem jak Tarantino. Dawid Czynon. Kto wciągnął całego Kolino? Dawid Czynon. Krzyżkiem wariatem walił w kino. Dawid Czynon. Kto dobry jest tam Cymon? Dawid Czynon. Obuja się z prima baleriną. Dawid Czynon. Idzie w pole trudną grażyną. Dawid Czynon. Kto wozi się jak Al Pacino? You talking to me? Pije łychę z kolą cytryną. Dawid Czynon. Nie gada z żadnym frajerzyną. Dawid Czynon. Kto z Jolą wypił całe wino? Dawid Czynon. Z pierożku ruskie wziął na wynos Wladimir Putin. Kto zjadł kebaba z baraniną? Dawid Czynon. I zagryzł lodami